Loz-hnoi maaih dauh sieqv, ninh nyei aa maa hnamv haic, cong-faix taux hlo, ninh nyei aa maa naaic sieqv mv duqv heuc ninh mingh zoux gong, yaac mv bun ninh mingh zoux gong. Zoux gau ninh nyei aa maa gox nzengc aqv, butv baengc faaux sin daaih. Mv dauh sieqv yaac mv haih goux, yaac lueic mv goux ninh nyei aa maa. Zoux gau mv maaih haaix dauh zouv ndie bun ninh nyei aa maa hopv. Ninh nyei aa maa ziangh zuqc wuov daic mingh. Mv nzunc naaiv mv dauh sieqv yaac hnamv mv nzuonx aqv. Zoux gau ninh ganh haiz kaav heuv, haiz nyaiv haic nyei. Ninh ganh huaax benx diuh mieh nyaiv yiem jienv ninh nyei maa nyei zouv nyei ga'hlen. Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi naaiv yie gorngv diuh mieh nyaiv nyei gouv. Mienh gorngv loz-hnoi naaic maaih norm laangz, maaih dauh auv-guaav, ninh mbuo orn jienv jaa naaic se mv lauh camv, ninh nyei nqox yaac daic nyei aqv. Ninh daaih mv gaengh maaih gu'nguaaz, mv gaengh maaih fu'jueiv. Ninh ganh yiem jienv hnangv. Mv baac mv dauh auv naaiv longc jienv nqox. Nqox daic mingh ninh zungv yaac mv mingh longc da'nyeic dauh nqox. Ninh ganh yiem norm biauv faix nyei hnangv. Lungh hnoi naaic ninh ganh mingh ndau liangx zoux gong, mingh gaeqv zaangh gaeqv dungz miev nyungc horngh ninh daaih zoux nzoih nzengc mingh oc. Ninh ganh hnangv mv baac ninh yaac jienh nyei. Nyanc hopv naaic ninh daaih haih lorz duqv gaux ninh nyanc nyei, ninh mv nzauh heix. Longc gau nqox, nqox yaac mingh nziouv nyei aqv. Ninh zungv haiz nzauh nyei. Ninh gengh se haiz ndoqc gau aqv. Mv baac ninh ndongc haaix ninh yaac mv oix mingh longc ganh dauh nqox. Ninh ganh nor deix div jienv yiem naaic hnangv. Ndau laangz mienh naaic se haaix dauh zungv oix ninh nyei, haaix dauh zungv hnamv, haaix dauh zungv yaac m'daaih korv-lienh ninh, oix jauv ninh gorngv waac nyei. Zoux gau naaic se maaih hnoi ninh mingh zoux gong, buatc ndau laangz mienh dorh jienv gu'nguaaz mingh huaav liangx lo haaix zoux gong. Ninh mangc mangc aeqv, ninh yaac hnamv ninh ganh nyei buonv-sin. Haiz nzauh nyei mienh wuov se buatc maaih gu'nguaaz fu'jueiv, maaih deix aeqv, gu'nguaaz hlo aqv, gan jienv mingh tengx zoux gong. Gong-bou leiz dauh naaic yaac mv zuqc nzauh. Mienh camv yaac zoux duqv camv nyei. O, maaih deix se yungz duqv gu'nguaaz daaih yaac faix-faix nor, mv gaengh hlo camv. Ninh buatc gu'nguaaz ziangh daaih hnangv naaic yaac nzueic haic nyei. Gan jienv domh mienh se yaac haiz yiem wuov ndau gengh biauv yaac jorm, yiem jienv wuov ndau yaac mv zuqc nzauh camv, mv zuqc hnamv camv nor. Ninh hnamv hnamv nyei, yaac mv maaih nqox, mv haih maaih fu'jueiv. Hiuv duqv aeqv, ninh haih maaih dauh fu'jueiv nor, jauv jienv ninh hnangv ninh daaih mv faanh longc nqox lorqc. Ih zanc naaiv duqv dauh gu'nguaaz gan jienv ninh nor, ninh daaih haiz longx hnyouv haic aqv nor. O, hnoi naaic mingh zoux gau gong aqv. Lungh aanx naaiv lorqc, zungv mv haih nzuonx. Ndau laangz mienh mingh zoux gong nzuonx naaiv, buatc mv dauh auv mv haih nzuonx lungh aanx maanz aqv. Ninh mbuo heuc mv dauh auv nzuonx naaiv maah. Lungh aanx maanz haic loh, ninh mbuo funx ninh mbuo zungv nzuonx zaih haic aqv nor. M'dauh auv se heuc ninh mbuo gunv nzuonx ndaangc aqv oc. Hitv dangh ninh daaih maanc nzuonx nor. Gorngv baac wuov deix yaac nzuonx nzengc nyei loh, ninh ganh se nqa'haav. Zoux gau ninh ganh zungv yaac nzuonx aqv, mv baac aeqv, ninh hnamv faaux cietv maengx lomc naaic gaeqv deix zaangh nor nyiex jienv nzuonx mingh buov. Buangh jienv naaic se mingh ndau liangx zoux gong nzuonx naaic, Nzuonx se mbietc jauv, ziangh zuqc wuov nzaaux jienv zaangh nzuonx nor. Cingx daaih faaux naaic jiex maengx lomc mingh nzaaux jienv zaangh. Yietc binc nzaaux zaangh aeqv, yietc binc hnamv, jangx zuqc oix gu'nguaaz haic. O, daaih saau saau jienv gan naaic gemh mingh gau ndongc haaix nyei go nyei. Mingh gau yaac haiz lungh an maanz jiex loh. Haiz heuc sie haic maah, naaiv yaac mv biou hnaangx nyei. Yaac aengx jaang nqaatv naaic hitv naaic nyutc jorm haic nyei nor. Ninh taux naaic jiex maengx bung, ninh ngorngx mangc gu'nguaaic ndiangx-duiv. Maaih zungh biouv ziangx daaih gitv nyei, siqv laangh nzaangc wuov. Ninh cingx daaih nyorng faaux ndiangx mingh gaeqv duqv deix ndiangx-biouv naaic daaih nyanc. Uv, gengh haiz kuv jiex loh. Nyanc gau yaac mv haiz jaang nqaatv nyei. Nyanc gau cuotv yaac mv haiz heuc sie nyei. Ninh njiec daaih zueiz jienv naaic hitv dangh kuonx nor. Jangx zuqc aeqv, uv, naaiv se lungh an maanz jiex nyei wuov. Oix zuqc nzuonx naaiv maah, naaiv saau jienv daaih gau mbienv haaix ndau nyei ni nor. Yo, ninh mangc m'deix gemh dorngx naaic, ninh cingx daaih hiuv duqv. Ninh mingh gau se daaih mingh mbienv wuov jiex haaix ndau go haic loh. Mv duqv aqv, naaiv zuqc nzuonx aqv nor. Ninh cingx daaih dau daaih guinh sin nzuonx maah. Lorz jauv gan jienv jauv nyiex jienv zaangh nzuonx loh. Nzuonx taux biauv daaih mv lauh camv. Haiz ninh nyei ga'sie yaac gunv hlo, gunv hlo jienv daaih. Zoux zoux yaac haiz nza'baeng zaamv nyei. Kungx nor oix nyanc biouv-sui, oix nyanc ga'naaiv sui hnangv. Ninh gorngv mbuox ninh ndau laangz mienh, ninh haiz hnangv naaic nor, ndau laangz mienh gorngv, Uv, naaic meih maaih gu'nguaaz nyei. Meih nyei gu'nguaaz faaux sin yaac meih cingx haiz hnangv naaic aeqv nor. Ninh gorngv gengh mv sienx. Ninh yaac mv maaih nqox, ninh zuqc yaac mv mingh jauv haaix dauh. Ninh hnangv nor deix maaih sin yiem haaix ndau cuotv daaih? Hnangv haaix nor deix maaih gu'nguaaz yiem haaix ndau cuotv daaih nor? Deix mienh gorngv se wuov meih mv mingh jauv haaix dauh aeqv, yaac haiz maaih gu'nguaaz nyei naaic meih ganh hiuv hnangv nor. Ninh zuqc yaac mv nangc sienx mv baac aeqv, ga'sie daaih gunv zoux gunv hlo lorqc. Zoux gau daaih muangx jienv gengh se maaih guaax nyei sic hnangv oc. Ndau laangz mienh aeqv, maaih deix haih hnamv longx wuov deix wuov mienh se yaac daaih gorngv longx nyei. Camv-buonc aeqv, se daaih gorngv doqc gorngv cunh ninh hnangv. Nqemh mv dauh auv naaiv mv benx, mv maaih nqox mv baac aeqv, mingh nzaaux haaix ndau nzaaux duqv gu'nguaaz daaih faaux ga'sie daaih. O, ndorm-buov auv aeqv, maaih deix gengh se nzorng jiex loh. La'buo ga'naaiv se m'dauh auv-guaav naaic mingh jauv la'buo nyei nqox maaih gu'nguaaz daaih nor. Zoux gau la'buo daaih mangc mv dieh zinh yietc deix dauh auv-guaav waac zungv mv jauv gorngv aqv. Naaic yietc laangz mienh se maaih huov baav, hiuv duqv hnamv, hiuv duqv korv-lienh, jauv mv dauh auv longx hnangv. Maaih camv-buotc faaux mingh aeqv, mangc mv faaux mv dauh auv oc. La'buo daaih laaic mv dauh auv naaiv mv benx mienh. Mingh jauv ndau la'buo nyei laangz nqox naaic, cingx daaih maaih mv dauh gu'nguaaz naaiv nor. Dauh auv naaic ninh yaac gorngv nyei lorqc, ninh mbuox ninh nyei doic wuov buov wuov, ninh nyei muoz-doic, ninh nyei nziex doic wuov buov wuov ninh daaih gorngv nyei. Ninh gorngv zien zien ninh gengh se mv mingh jiex haaix ndau jauv haaix dauh nyei nqox. Mv baac aeqv, naaic se mv hiuv duqv ninh ganh haih maaih gu'nguaaz hnangv naaic. Ninh ganh zungv mv hiuv duqv mv baac aeqv, ninh gengh hnamv gu'nguaaz haic nyei. Da'faanh duqv dauh gu'nguaaz hnangv lorqc, mienh gorngv faaux gorngv njiec naaic ninh da'ngaih duqv nyei nor. Mienh naaiv maaih gu'nguaaz se nduoh hlaax nyieqc jiex aeqv, yungz aqv. Nduoh hlaax nyieqc ziepc hnoi naaic daaih gaux ziangh hoc yungz gu'nguaaz. Mv dauh auv naaiv ninh maaih gau mv dauh guaax daaih duqv yietc hiaang nyei, duqv 12 hlaax nyieqc nyei, ninh cingx daaih yungz mv dauh guaax. O, yungz duqv dauh guaax daaih, duqv dauh gu'nguaaz sieqv. Ninh gengh se hnamv gau, yungz duqv daaih buatc huien njangv junh wuov mbopv baeqc wuov, gunv dorh daaih gunv benx gu'nguaaz, gunv dorh gunv hlo deix nor daaih gunv nzueic jienv mingh. O, zoux gau se gengh duqv dauh gu'nguaaz sieqv nor deix nzueic aac. Ninh gengh haiz horpc ninh nyei heuc jiex loh. Gengh haiz longx heuc haic nyei. Yiem ninh duqv dauh gu'nguaaz sieqv daaih naaiv mingh zoux gong, zungv maiv jangx zuqc kouv aqv. Kungx jangx jienv ninh nyei gu'nguaaz, hnamv jienv ninh nyei gu'nguaaz, oix zoux bun ninh nyei gu'nguaaz maaih nyanc maaih hopv, mv zuqc nzauh nor. Dorh gau mv dauh gu'nguaaz hlo deix lorqc, lungh hnoi naaiv haih puotv ndau haih zouv lai-hnaangx aqv. Mv dauh guaax gorngv se, Aa maa aac, yie gan aa maa puotv ndau. Ninh maa maiv bun puotv. Ninh maa daaih gorngv se, Sieqv aac, meih gaanv bieqc wuov biauv mingh zorqv hnaangx-mbiutc nyanc. Aa maa zouv hnaangx-mbiutc daaih an jienv wuov biauv wuov. Meih mv dungx mingh puotv ndau, aa maa ganh puotv hnangv. Meih ziangh duqv faix haic, aa maa korv-lienh hnamv meih haic nyei. Meih nyei gong aeqv, meih gunv hiuv duqv manc-manc hlo nzueic nyei, mv maaih nyungc baengc zingh aeqv, aa maa daaih longx heuc aqv nor. Ninh nyei sieqv mingh puotv ndau ninh yaac mv bun. Baav jienv hnangv, zoux gau ninh nyei sieqv yaac daaih mv puotv ndau aqv, hiuv duqv wuov ndau nziaauc hnangv. Zoux gau ninh sieqv gorngv, Aa maa aac, yie gan aa maa nzaaux yienh. Ninh ziouc gorngv se mv bun ninh nyei sieqv nzaaux yienh. Heuc sieqv hiuv duqv yiem wuov ndau nziaauc hnangv, aa maa ganh nzaaux. Ninh sieqv nzaaux yienh hitv dangh gauh zuqc yienh huv, gatv zuqc buoz nor. Ninh sieqv daaih aengx mv nzaaux aqv, daaih aengx hiuv duqv yiem wuov ndau nziaauc hnangv. Zoux gau ninh sieqv gorngv se, Aa maa aac, yie gan aa maa zouv hnaangx. O, ninh maa gorngv se mv bun ninh sieqv nzaaux, zouv hnaangx. Ninh hnamv ninh nyei sieqv haic. Ninh sieqv aeqv, gunv manc-manc ziangh longx yiem longx, hlo daaih duqv nyei aqv. Mingh zouv hnaangx naaic hitv dangh gauh zuqc caeng maanc guoqv ninh sieqv nyei buoz jieqv nor. Ninh sieqv yaac aengx mv mingh zouv hnaangx aqv. Yaac aengx da'ziangh hnoi hiuv duqv ndau zuov ninh nyei maa zouv ziangx, zouv zuoqc baaiv jienv ndau bun ninh sieqv hiuv duqv nyanc hnangv. Zoux gau naaic lungh hnoi ninh nyei aa maa mingh wuov ndiev hun mingh, porng hun, zuangx lai zuangx naaiv naaiv haaix, zuangx sen camv nyungc horngh. Ninh sieqv buatc ninh nyei maa porng hun kouv haic nyei. Ninh gorngv mbuox ninh nyei aa maa ninh oix porng hun nor. Ninh oix tengx ninh nyei aa maa porng hun, ninh nyei aa maa naaic porng gau hun kouv haic aqv nor. Ninh maa gorngv se heuc ninh sieqv mv dungx mingh porng hun. Ninh ganh porng hun hnangv. Ninh sieqv se mingh porng hun nor hitv deix aeqv, ninh sieqv nyei buoz naaic pioux ninh korv-lienh haic. Buoz tatv la'haaix ninh korv-lienh haic nyei nor. O, ninh sieqv daaih yaac mv mingh porng hun aqv. Ninh sieqv gorngv se wuov, yie mv mingh porng hun, nyungc aa maa ganh porng. Aa maa nyei buoz tatv nzengc aqv, aa maa kouv haic, ninh korv-lienh aa maa haic nyei nor. Ninh maa gorngv se ninh gox aqv. Ninh nyei buoz tatv mv baac aeqv, ninh yaac ngaih duqv nyei. Ninh mv oix ninh nyei sieqv ngaih kouv nor. Daaih bun ninh nyei sieqv yiem ndau baeqc nziaauc hnangv. O, zoux gau sieqv gengh se hlo nzengc benx domh sieqv aqv. Buoz-zaux yaac m'daaih mbopv baeqc nyei aac. Sin zaangc se m'daaih orv haaix ndau ndopv haaix ndau mbopv baeqc wuov hnangv naaic, mv zuqc mingh zoux jiex gong. Ninh sieqv gorngv se ninh oix mingh congx congx. Ninh oix zoux congx nzueic nyei daaih cingx daaih maaih lui-houx camv zuqv. Ninh nyei maa youc si zoux gong, youc si congx congx bun ninh naaic se ninh nyei aa maa ganh zoux mv hingh, kouv haic nyei nor. Ninh maa daaih mv bun ninh nyei sieqv mingh congx congx. Gamh nziex mingh congx congx a'hitv deix sim baqv zuqc ninh sieqv nyei buoz mun haic nyei nor. Ninh sieqv yaac aengx muangx jienv ninh nyei maa nyei waac, daaih mv mingh congx congx aqv, hiuv duqv yiem wuov ndau nziaauc henh hnangv. Zoux gau ninh sieqv gengh se hlo loh nzunc naaiv. Ninh sieqv yaac benx domh mienh aqv, ninh nyei aa maa yaac gox aqv. Mv nzunc siangx naaiv ninh nyei maa se gunv zoux gunv gox jienv mingh, qaqv leic se daaih ndortv jienv mingh aqv. Mv maaih qaqv zoux gong mbu'ziex loh. Hnangv gorngv mv maaih baengc zingh nor, ninh ganh zunv daaih baav baanh baav baanh nyei mingh zoux gong zouv lai-hnaangx bun ninh nyei sieqv nyanc duqv nyei. Buangh zuqc nzutc baav butv haa la'haaix, maaih baengc zingh lo haaix daaih nyungc se mingh mv duqv haaix ndau, dongz mv duqv maah. O, maaih hnoi naaic ninh nyei maa nyiex duqv norm baengc faaux sin daaih, heuc ninh nyei sieqv mingh zouv lai-hnaangx bun ninh nyanc. Ninh sieqv yaac mv mingh. Ninh sieqv gorngv se, O, a'hitv deix naaic caeng-maanc guoqv ninh, ninh mv mingh. Ninh maa ganh zouv hnangv nor. Ninh maa gorngv se, Wuov naaiv aa maa butv baengc mi'aqv. Aa maa mv maaih qaqv mingh zouv lai-hnaangx. Aa maa mingh zouv lai-hnaangx mv duqv mi'aqv wuov. Heuc sieqv oix zuqc mingh zouv lai-hnaangx daaih bun aa maa nyanc la'haaix, sieqv la'haaix ganh duqv lai-hnaangx nyanc hnangv nor. Ninh sieqv m'daaih dau gorngv se wuov, Hienx sic wuov se buatc aa maa butv baengc nyei mv baac aeqv, butv bun a'deix ninh ganh longx mi'aqv. Se zuov a'deix aa maa longx deix nor, aa maa ganh zouv lai-hnaangx nyanc hnangv nor. O, naaiv hitv naaiv ninh sieqv se lueic mi'aqv maah. Faix wuov se duqv ninh nyei aa maa hnamv haic mv bun mingh zoux gong. Fiqv gau hnangv fiqv jiex jauh siqv nor, fiqv hnangv fiqv jiex jauh nyiemz nor hnangv. Ih zanc nor ziangh hoc naaiv ninh yaac guenx mi'aqv lorh, ninh yaac mv haih mingh zoux gong, zuqc yaac mv oix mingh zoux gong aqv. Ninh maa gorngv haaix nyungc aeqv, ninh dau aengx gauh camv faaux mingh hnangv. Zoux gau ninh nyei maa gorngv se, Nyutc sieqv aac, meih ganh mingh zouv deix ndie daaih bun aa maa hopv. Ndie zaangh jienv mbuoqc, kuangx jienv m'ndau njongc naaic. Meih zorqv deix daaih zouv daaih bun aa maa hopv oc. Aa maa hopv liuz, aa maa nyei baengc cingx haih longx nor. Ninh sieqv gorngv se wuov naaic, ninh lueic mv mingh zouv. Ninh mingh zouv ndie nor, a'hitv deix caeng-maanc guoqv ninh nyei buoz jieqv, ninh yaac mv mingh nor. Ninh nyei maa cingx daaih gorngv nyungc, Meih mv mingh zouv ndie bun maa hopv maiv, aa maa mv haih longx. Hnangv haaix nor deix zoux nor. Ninh sieqv gorngv se nyungc heuc ninh nyei maa ganh mingh zouv. Ninh nyei maa ganh zouv daaih ninh nyei maa cingx duqv hopv hnangv. Ninh maa aeqv, gengh se jiex zuqv jiex mv duqv sin daaih zueiz naaic coux aqv. Hnangv haaix nor deix mingh zouv duqv ndie, bueix njiec mingh zungv mv maaih qaqv mbienv sin aqv. Ninh nyei maa cingx daaih gorngv nyungc, Sieqv aac, meih gengh lueic mv zouv wuom nyei, lueic mv zouv ndie bun aa maa hopv nyungc se meih gan jienv jauv jiex wuov maengx laangz, wuov maengx mbuo meih nyei nziec-maac wuov, heuc meih nyei nziec-maac daaih mv ndau zouv ndie bun aa maa hopv nor. Dauh sieqv gorngv se wuov naaic gengh go haic lorqc. Ninh gengh se lueic mv mingh. Haaix zanc mv baac ninh mingh taux ninh nyei nziec-maac wuov, ninh nyei nziec-maac daaih kungx nzaaux jienv ninh gorngv hnangv, ninh haiz youh haic nyei. Mv buatc ninh nyei hmien taux hnangv. Buatc ninh nyei hmien taux wuov nor, daaih nyau jienv ninh hiemx, nyau jienv ninh gorngv aqv. Njaaux ninh zoux gong hnangv naaiv hnangv wuov. Haaix zanc zungv gorngv se, Sieqv aac, meih hlo aqv, tengx duqv meih nyei maa aqv. Mv dungx gorngv se hnoi-hnoi nor deix douh hnamv bueix, douh hnamv nziaauc. Meih hlo aqv, meih oix zuqc tengx deix meih nyei maa. Ninh gox aqv, meih mv tengx ninh, ninh ganh zoux kouv haic nyei. Ninh nyei nziec-maac naaic haaix zanc zungv yaac daaih oix njaaux jienv ninh nyei sieqv-fun yiem. Njaaux gau ninh nyei sieqv-fun se youx yaac mv oix muangx aqv. Ninh maa heuc dauh sieqv naaic mingh huaav nziec-maac naaic, mbuox nziec-maac daaih gan zouv ndie, ninh se gengh youx haic, ninh mv mingh nor. Ninh gorngv se heuc ninh nyei maa yiem naaic zuov deix ninh ganh haih longx nyei. Ninh zungv buatc ninh nyei maa butv ziex siang-baengc mi'aqv. M'daaih buatc ninh nyei maa ganh longx daaih hnangv nor. Aav, ninh lueic mv mingh haaix ndau, lueic mv zoux haaix nyungc lorqc. Ninh oix mingh wuov ndiev hei nziaauc dangh nor gorngv. Gorngv baac aeqv, ninh se daaih nquaqv jiez sin daaih hungx jienv wuov ndiev hei mingh aqv loh. Ninh maa daaih bueix jienv wuov ndau coux nyiemv, heuc ninh sieqv yaac mv muangx ninh aac. Gunv heuc ninh sieqv gunv mingh go, gunv heuc aeqv, ninh sieqv gunv mingh go mingh gau muotv wuov ndiev mi'aqv. Ninh maa daaih bueix jienv naaic coux nyiemv hnangv. O, zoux gau ninh ganh baanx jienv jiez sin daaih zouv ndie hopv nor. King-king njang-njang nyei jiez sin daaih mingh lorz douz buov douz daaih zouv ndie hopv. Daaih mingh mv jiex lorqc, jiez sin njang, jiez sin njang hnangv. Ninh ganh se daaih nyiemv nyiemv lorqv lorqv nyei loh. Mv nzunc siangx naaiv ninh cingx daaih hiuv duqv naaic se daaih laaix ninh ganh mun ninh nyei sieqv haic. Faix wuov ninh daaih mv njaaux ninh nyei sieqv, mv bun ninh nyei sieqv zoux haaix nyungc. Zoux gau ninh nyei sieqv gengh se nziaauc gau guenx mingh, hlo daaih haaix nyungc ninh zungv mv oix zoux aqv. O, ninh yaac mv guaix ninh nyei sieqv lorqc, se ninh ganh guaix ninh ganh hnangv. Guaix ninh ganh hnamv ninh sieqv haic, ninh mv jaa nziouv njaaux ninh nyei sieqv zoux gong cingx daaih benx hnangv naaic daaih. Mienh cingx daaih gorngv se njaaux guaax se faix fiuv wuov mbuonx daaih njaaux daaih. Njaaux auv nor se auv jiex jaang taux wuov norm ziangh hoc wuov, mbuo oix zuqc ganh njaaux aqv nor, cingx daaih haih njaaux duqv benx hnangv. M'dauh gux naaic se ninh baanx gau jiez sin zouv gau naaic, ndie daaih hopv la'haic nor, jiez gau sin daaih jiex mv duqv. Ziangh zuqc wuov aengx njang naaic cou nyei aqv. Zoux gau ninh se cuotv hatc, cuotv yietc sin yietc sin hatc nyei. Zoux gau ninh daaih gunv mau, gunv mau jienv mingh mv maaih qaqv. Mau gau ziangh zuqc wuov daaih dangx qiex yiem naaic cou nyei aqv. Ninh sieqv mingh mingh lauh deix nyei, ninh nyei maa ganh dangx qiex mingh. Zuqc aengx lauh deix nyei, ninh nyei nziex yiem maengx laangz wuov. Jangx zuqc ninh nyei juoh naaic se butv baengc lauh deix aqv. Ninh cingx daaih oix zuqc jiex daaih mangc gaax, nziem dauh sieqv naaic mv haih goux mv benx fai se nor. Ninh jiex daaih heuc aeqv, gengh haiz muangx nziex nyei hnangv, mv maaih yietc dauh mienh dau ninh. Gaengh yaac buatc nqaapv jienv nyei. Ninh cingx daaih fongv naaic gaengh bieqc mingh aeqv, buatc ninh juoh daaih bueix jienv naaic coux, buoz-zaux zungv ngaengc nzengc aqv. Ninh cingx daaih mingh mbuox ndau hiaangx bung mienh muoz daaih naaic daaih daav leiz gan nzaaux sin la'haic, yietc lui-houx la'haic goux goux longx mingh. Buov jienv hung juangx jienv yiem jienv naaic. O, maaih dauh sieqv mingh wuov ndiev hei sau nziaauc gau ziangh hnoi huaangx cingx daaih nzuonx taux biauv daaih. Nzuonx mv gaengh taux biauv lorqc, nzuonx taux ndau maengx gaengh ka'lauh aeqv, heuc jienv ninh nyei aa maa nzuonx aqv. Ninh daaih hnangv gu'nguaaz faix nyei hnangv nor, haaix zanc nzuonx zorqv heuc jienv aa maa. Aa maa aac, aa maa aac nor heuc jienv nzuonx. O, nzuonx taux ndau kamx-buoqv naaic se gengh buatc mienh buangh naaic kamx-buoqv nzengc aqv. Ninh nyei nziec-maac cingx daaih souv jienv naaic gorngv, Sieqv aac, meih mingh haaix ndau taux ih zanc norm ziangh hoc cingx daaih nzuonx? Meih nyei aa maa mv yiem nyei loh nor. M'dauh sieqv cingx daaih gorngv, Viv, wuov nyungc caux nyungc hnangv naaic, wuov a'ndorm wuov ninh nyei aa maa zuqc aengx longx henv nyei hnangv nor. Yietc binc gorngv aeqv, ninh daaih yietc binc nguiz nguiz nyei nyiemv. Ninh nyei nziec maac cingx daaih dau, Yie, meih fu gorngv meih nyei maa zungv aengx longx henv nyei. Meih nyei aa maa butv duqv yietc hlaax nyieqc baengc aqv. Meih goux deix meih nyei maa yaac mv goux longx. Lai-hnaangx zungv mv zouv bun aa maa nyanc. Ndie kuangx jienv wuov ndau njongc naaic zungv mv zouv bun meih nyei aa maa hopv. Meih naaic zoux haaix naaiv sieqv hnangv nor deix. Faix meih nyei maa hnamv haic hnangv fiqv jiex jauv nyiemz nor. Hlo daaih meih nyei maa butv baengc meih zungv yaac mv goux. Liemh yienh meih nyei ndie zungv noic mv duqv hopv. Meih ganh hnamv gaax, meih ziangh daaih hnangv nor deix naaic, meih naaic nduov meih nyei maa hnamv kouv hnangv, nduov meih nyei maa dorh kouv hnangv. O, nyau jienv ninh nyei sieqv-fun hiemx yietc don. Liuz aeqv, se ninh sieqv-fun naaic daaih, ninh nyei nziec maac hiemx ninh aeqv, mbuo duqv ninh haiz mv haiz aqv lorqc. Ninh daaih baeng zaqc tiux bieqc wuov biauv mingh wuov, qam jienv ninh nyei aa maa nyiemv. Nyiemv gau gengh se kouv haic aqv, panh panh buoz-puoqv nyei. Yie naaic nyiemv hnangv. Ndongc haaix yaac heuc heuc mv duqv ninh nyei aa maa fingx daaih. Da'sieqv naaic ninh se daaih hiuv duqv yiem naaic nor deix nyei nyiemv mangc mangc ninh nyei maa hnangv lorqc. Ninh daaih mv haih daaih leiz nyei. Ndau ninh nyei nziec maac mbuo hiaangx bung muoz-doic la'haaix, liuz mbuo ganh tengx daaih leiz hnangv. Naaic se liuz mbuo yaac daaih jopc kouv nyei, heuc mienh daaih tengx koi norm jauv liuz aeqv, dorh mingh biopv jienv wuov ndiev zorng. Mienh dorh ninh nyei maa mingh biopv jienv ndiev zorng naaic se wuov dauh sieqv naaiv, daaih nor deix lauh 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 nor deix mingh buov hung ninh nyei aa maa mingh gueic jienv naaic zoux ndaangc nyiemv. O, zoux gau yaac mv haih zouv lai-hnaangx nyanc aqv. Zoux gau yaac haiz ngorc hnyouv sie loh. Mv duqv aeqv, mingh sau ndau laangz. Ziqc jaang wuov mingh ninh nyei nziec maac wuov tov nyanc. Tov gan ninh nyei nziec maac mbuo youz aqv. M'daaih sau jienv naaic gan laangz mingh se taux haaix dauh wuov haaix dauh hnamv nor, tov se duqv yienh baav hnaangx naamx nyanc. Zoux gau naaic mingh duqv camv haic nyei, hnoi-hnoi zungv mingh tov mienh nyei hnaangx nyanc hnangv. Mienh youz haic, haaix dauh buatc mv gunv mienh zungv simv aqv. Mienh yiem ndau biauv naaic caux buatc ninh taux ndiev maengx jauv-hlen naaic, mienh kuv loqv zorqv gaengh guon ziangx nzengc aqv. Ninh daaih mv lamh tov haaix dauh aqv lorqc, zoux gau aqv. Ninh nziec maac mbuo se gorngv naaic hlo aqv. Oix nyanc se ganh zouv hnangv. Oix nyanc oix hopv se ganh zoux hnangv, mv maaih haaix dauh nor deix zanc-zanc nor deix uix duqv nor. Zoux gau ninh ngorc jienv yiem hnangv, maaih hnoi baav se yaac hnoi duqv yienh hnaangx, maaih hnoi baav daaih mv duqv hnaangx nyanc. O, ngorc gau aeqv, jaeqc ga'lorngx qorngx, maaih qaa mbungv hnangv. Mv norm ziangh hoc naaiv se ninh jangx zuqc ninh nyei aa maa kouv haic nyei. Ninh aa maa dorh duqv ninh yiem faix taux hlo daaih, zouv lai hnaangx, zoux gong zoux hnaangx, zoux lai uix ninh. Yiem faix taux hlo ninh daaih mv zuqc dongz jiex, mv zuqc zouv jiex, hiuv duqv daaih zueiz jienv ndau nyanc hnangv. Ninh jangx zuqc ninh nyei aa maa kouv haic ov, mv baac hnamv mv nzuonx aqv. Ninh gan jienv jauv mingh taux ninh nyei aa maa nyei zouv naaic, dorh jienv hung mingh taux naaic buov jienv naaic zouv ndaangc naaic. Ninh gueic jienv naaic baaix baaix hnamv hnamv. Jaax-nziouv daaih gueic loh, gueic jienv naaic hnamv hnamv gau taux ndaamv muonz zungv mv nzuonx. Ninh hnamv daaih se ninh lueic haic nyei, yaac haiz nyaiv haic. Ninh goux mv taux ninh nyei aa maa, bun ninh nyei aa maa daic mingh, ninh yaac hnamv mv nzuonx aqv. Gueic taux naaic ndaamv muonz zungv yaac mv nzuonx. O, nqa'haav hnoi lungh njang mienh mangc mv buatc dauh sieqv haaix ndau nyei. Ninh mbuo mangc ninh nyei aa maa norm zouv naaic, Buatc naaic zouh hlen cuotv diuh miev daaih nzueic nyei, nqoi biangh daaih ndongc haaix nyei nzueic. Mv baac aeqv, mbuo saauc mingh taux faatv nor, mbuo longc buoz muoqv zuqc ninh nyei normh duih fai se longc biaav yaac dongh nor gauh zuqc ninh nyei normh nor nyuoqc, ninh nyei normh naaic daaih nyuotv nyaux nzengc mingh. Mienh cingx daaih cuotv duqv norm mbuox daaih, heuc mv diuh miev naaiv zoux miev nyaiv nor. Mv diuh naaiv gorngv taux naaiv setv mueiz, mbuo mienh muoz aengx lomh nzoih zipv jienv muangx da'nyeic diuh oc. Mbuo mienh muoz jangx jienv zatv like, comment, share jienv video oc. Yiem naaiv mingh mbuo muangx duqv da'nyeic diuh aqv. Da'nyeic diuh naaiv se gorngv taux loz-hnoi maaih ziouv la'benv ong ninh mbuo zoux hoic i dorn-diex nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih i dorn-diex, ninh mbuo ganh yiem. M'deix i dorn-diex naaic se ninh mbuo yungz duqv m'dauh dorn daaih naaiv, mv lauh camv maaih ninh nyei maa daic nziouv nyei. Ninh mbuo i dorn-diex ganh ziangh yiem jienv naaic hnangv. M'deix i dorn-diex naaic yaac jopc kouv ga'naanh nyei mienh. Lai-hnaangx se daaih jaang zoux duqv gaux nyanc hnangv. Ov, naaic ninh mbuo se lui-houx daaih zuqv daaih se lui-houx naaic daaih mbiev jienv buoz-nyaeqc hnangv. Mv maaih lui-houx siang, mv maaih lui-houx longx zuqv wuov ndau lorqc. Dauh ong naaic ninh haiz jopc kouv ga'naanh haic. Mienh mangc mv faaux ninh, mienh mangc mv diev zinh ninh. Ov, ninh haiz seix zaangc mienh naaiv ziangh daaih se mv ziqc zinh nyei. Ninh hiuv duqv se mienh naaiv jopc kouv mbuo yaac mv guai nyei mienh, mv haih sou-nzaangc nyei mienh. Mv gorngv se wuov ndau deic-bung zaangc mienh aqv, wuov ndau mbuo nyei hiaang-bung mienh, bung dauh mienh ganh nyei mienh muoz, dongh wuov deix muoz-doic mv baac mienh zuqc yaac mangc mv faaux. Ninh funx daaih aeqv, oix zuqc jopc jopc deix ga'naanh deix mv baac oix zuqc longc qaqv bun ninh nyei dorn mingh doqc sou, doqc duqv sou-nzaangc hlang nyei, njang hnoi hoz daaih duqv zoux jien nor nyei, mienh cingx daaih mv gamh ki hnangv nor. Yiem naaic daaih ninh nyei dorn haih hlo deix aqv. Ninh daaih bun ninh nyei dorn doqc sou aqv loh. Ninh ganh nzaaux jienv gong-bou zoux, zoux gong-bou mingh maaic gong lo haaix bietv hnaangx daaih bun ninh nyei dorn nyanc lo haaix. Mingh maaic gong duqv kuaaiv baav zinh nyaanh daaih, yaac m'daaih zanv jienv aqv, zuqc sieqv mv duqv maaiz haaix nyungc nyanc. Liouh jienv deix zinh nyaanh naaic se mingh maaiz sou, maaiz baatv daaih bun ninh nyei dorn doqc sou. Ninh daaih jaa waac ninh nyei dorn ndongc haaix nyei longx. Mienh naaiv se jopc kouv daaih mienh mangc mv faaux. Heuc ninh nyei dorn ndongc haaix mv baac oix zuqc longc qaqv doqc sou nyei. Doqc taux sou guai nyei daaih hoz daaih duqv zoux jien. Yiem naaiv seix zaangc nor, nyungc mienh cingx daaih mv gamh ki hnangv nor. Ninh daaih ngorc ngorc lorqv lorqv nyei, ndongc haaix zorqv oix bun ninh nyei dorn doqc sou longx nyei. Ninh dorn se yaac m'daaih muangx gorngv nyei. Ninh diex heuc zoux hnangv haaix, ninh daaih zoux hnangv haaix. Ov, ninh zungv yaac m'daaih hnyouv nziaaux nyei mienh, yaac m'daaih cong-mengh nyei lorqc. Doqc taux haaix ndau yaac hiuv taux haaix ndau. Mv baac ninh buatc ninh nyei gorx zoux duqv gong kouv haic, ninh yaac hnamv ninh nyei aa gorx, korv-lienh ninh nyei aa gorx. Ninh hnamv oix tengx ninh nyei aa gorx zoux deix baav gong aeqv, ninh nyei aa gorx daaih mv bun ninh mingh zoux. Daaih hiemx jienv hiemx jienv hnangv. Daaih gorngv ziangx nyei, ninh nyei dorn nyei gong aeqv, doqc sou, maaih baeqc nyungc gong wuov heuc ninh nyei dorn daaih mv dungx nzauh aqv, ninh ganh haih zoux hnangv. O, ninh dorn naaiv jienh gau. Lungh ndorm jiez sin ndongc haaix nyei nziouv daaih litc sou, doqc sou, fiev sou la'haaix zoux. Ziangh hnoi naaic daaih litc taux hmuangx, deix hmuangx aengx litc taux ndaamv muonz cingx daaih bueix njormh. Zoux gau se ziangh hoc jiex jienv mingh aqv. Mv dauh dorn naaiv duqv 17 18 hnyangx aqv loh. Ninh doqc gau sou aqv, yaac daaih doqc duqv buangh maah. Sou nzaangc haaix nyungc zungv doqc duqv gaux aqv. Haiz mienh gorngv se hnyangx naaic, hungh diex la'mbuo bun sou bun waac daaih mbuox naaiv deic-bung zaangc, houh saeng dorn naaic da'faanh maaih heuc zoih hnangv, da'faanh doqc sou hlang maaih sou leiz hnangv. Mingh gapv zunh doic yiem hungh diex nyei dorngx wuov, hungh diex seix heuc, ginv haaix dauh dorn guai nyei cong-mengh nyei wuov, la'mbuo bun mingh zoux domh jien gunv deic-bung nor. M'dauh ong naaic haiz taux ziangh hoc bun ninh nyei dorn mingh aqv. Aeqv, yaac mv maaih yietc kuaaiv nyaanh. Haiz jopc kouv haic nyei, mv maaih nyaanh, lorz mv duqv nyaanh bun ninh nyei dorn cuotv jauv longc. Ninh dorn naaic buatc ninh diex nzauh nyei. Ninh dorn cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei diex, Aa gorx aac, naaiv mbuo jopc kouv haic, mbuo mv maaih nyaanh. Fai se yaac lueic mv faanh mingh wuov jiex naaic, hungh diex naaic mingh seix heuc aqv oc. Laanh lih njang hnoi yie mingh wuov ndiev hei wuov, mingh mangc gaax maaih haaix nyungc gong zoux, yie mingh maaic gong, duqv deix baav zinh nyaanh daaih yie uix duqv aa gorx meih daaih duqv aqv nor. Ninh diex daaih nqongh nqongh nyei nyau jienv ninh dorn hiemx. Yie se yiem cong-faix taux hlo bun meih doqc sou. Bun meih doqc sou guai daaih se oix zuqc mingh zoux domh jien, mv zeiz gorngv bun meih doqc sou guai daaih mingh maaic gong. Hnangv meih gorngv nor oix mingh maaic gong aeqv, meih faix fitv wuov yie bun meih mingh gan mienh maaic gong mangc ngongh mi'aqv. Yie bun meih mingh doqc sou zoux haaix nyungc nor gorngv hiemx ninh nyei dorn. Heuc ninh dorn mv dungx nzauh heix. Ninh dorn gunv bungx hnyouv doqc duqv sou guai aeqv, ninh maaic caeng maaic hieqv ninh zungv lorz zinh lorz nyaanh daaih bun ninh nyei dorn mingh wuov jiex wuov, buangh hungh diex seix heuc hnangv. Heuc ninh nyei dorn mv dungx nzauh heix. Ninh maaih maanc daav faanx faanx ninh haih lorz duqv nyei nor. Gorngv baac aeqv, ninh daaih gan jienv jauv naaic sau, gan jienv jauv mingh yietc binc mingh yietc binc hnamv. Hnamv cuotv naaiv mbuo duqv oix mingh haaix ndau lorz duqv nyaanh daaih bun ninh nyei dorn cuotv jauv longc nor. Gan jienv jauv jiex gau mbiaangx maengx laangh hlen naaic, buangh zuqc dauh ong. M'dauh ong naaic se gauh lunx deix m'dauh dorn nyei gorx. Mv baac aengx daaih yiem ndau nor laangz naaic se, dauh ong naaic ih zanc naaic ninh mv yiem nor laangz nyei lorqc. Dauh ong naaic ninh mingh wuov ndiev hei gan ndiev la'benv ong wuov zoux nouh gauv ong. Dauh nouh gauv ong naaic ninh cingx daaih taux faatv nyei mbaaix mbaaix deix m'dauh dorn nyei gorx nyei mbuoqc-daauh naaic ninh gorngv waac, O gorx aac, duqv lauh mv buangh aqv, longx henv nyei fai? Yo, naaic dauh dorn nyei gorx naaic ninh jangx zuqc ndaangc wuov la'mbuo yaac m'daaih juangc laangz yiem. Mv baac aeqv, zuqc yaac mv nangc jauv doic gorngv waac. Zungv mv zeiz gorngv se jauv doic longx lorqc se. M'dauh nouh gauv ong naaic yaac gorngv waac daaih haaix jangx yaac ndongc haaix nyei guenx nor ni. Mv baac ninh zuqc yaac m'daaih mv gorngv haaix naaiv camv. M'dauh nouh gauv ong naaic yaac m'daaih dorh naaiv gorngv dorh wuov gorngv. Gorngv gorngv gau se ninh gorngv nyungc heuc m'dauh dorn nyei gorx naaiv jauv ninh mingh wuov ndiev maengx naaic, nyanc hnaangx mingh hopv diuv nor. La'mbuo cingx daaih i dauh gan jienv doic njiec wuov maengx bung wuov maaih biauv mienh, ninh mbuo maaic diuv maaic orv. Jiex naaic mingh dauh nouh gauv ong cingx daaih maaiz diuv maaiz orv daaih zouv yiem naaic daaih. I dauh yiem naaic hopv diuv nyanc hnaangx maah. Yietc binc nyanc hnaangx yietc binc gorngv waac. Mv dauh dorn nyei gorx naaiv se ziangh ziangx mienh suonc mienh, ziangh ziangx longc zingx leiz nyei mienh. Ninh yaac mv haih gorngv haaix nyungc waac camv. Haiz mv dauh nouh gauv ong gorngv waac camv nyei, gorngv waac daaih ndongc haaix nyei guenx. Naaic gaax mv dauh dorn nyei gorx naaiv maaih haaix nyungc kuonx naanh nyei fai se nor. Mv dauh dorn nyei gorx naaic ninh cingx daaih gorngv, Yie, ninh haiz ziangh gau duqv ndaamv-seix mienh jiex aqv. M'daaih zoux mv benx haaix nyungc seix zaangc, jomc kouv ga'naanh haic nyei. Dorh gau dorn hlo aqv, bun dorn doqc duqv sou buangv aqv. Yaac mv maaih zinh nyaanh bun dorn cuotv jauv longc, mingh buangh hungh diex seix hnyouv wuov nor. Da'haiz hnamv mv cuotv nyei, lorz mv cuotv nyaanh haic, nzauh haic. Dauh nouh gauv ong naaic ninh cingx daaih gorngv, Ov, nyungc gorx, meih mv dungx nzauh haic. Wuov ndiev yie mingh gan yiem huov mienh naaic, dauh la'benv ong naaic se ninh mbuox yie, heuc yie tengx ninh dorh deix huox nor jiex deic-bung. Ninh bun nyaanh camv nyei lorqc, bun i biaa norm nyaanh norm. Mv baac aeqv, yie yaac buangh zuqc nyei biauv zong naaiv maaih gong jienv haic. Yie haiz mingh mv duqv aac. Gorx, meih qiemx zuqc nyaanh nor, se meih mingh gan dorh mv auc aac. Meih tengx ninh dorh duqv deix huox mingh jiex duqv deic-bung mingh nor, ninh bun deix biaa kuaaiv nyaanh, biaa norm nyaanh norm meih. Meih se duqv daaih bun meih nyei dorn longc cuotv jauv maah. Meih dorh duqv longx taux deic-bung zaangc bun duqv mienh mingh nor, yie aengx maanc tengx meih gorngv longx nyei mbuox m'dauh la'benv ong, heuc ninh aengx bun meih tim deix zuqc duqv nyei. Jiex liuz aeqv, meih mv maaih gong zoux, meih gan ninh zoux gong yiem naaic, gan ninh zoux nouh gauv fai se yaac m'daaih duqv nyei nor. M'dauh dorn nyei gorx haiz gorngv hnangv naaic, ov, ninh haiz gengh se longx hnyouv jiex loh. Mv lamh haaix ndau lorz mv duqv nyaanh, ih zanc naaiv buangh zuqc m'dauh mienh naaic gengh se hnyouv ndongc naaic nyei longx. Tengx ninh lorz duqv nyaanh daaih, bun ninh nyei dorn cuotv jauv longc aqv nor. I dauh yiem naaic hopv gau diuv lauh nyei, bun nqoi jauv nzuonx aqv. Henx jienv waac njang ndorm i dauh aengx jiex naaic mingh zuov doic, buangh doic mingh wuov ndiev wuov la'benv ong nyei biauv wuov, buangh la'benv ong, gan la'benv ong dorh huox nor. Gorngv baac m'dauh dorn nyei gorx nzuonx naaiv, m'dauh nouh gauv ong naaic cingx daaih zorqv duqv buo norm nyaanh norm cunh m'dauh dorn nyei gorx naaiv, heuc m'dauh dorn nyei gorx dorh jienv nzuonx daaih longc ndaangc nor. Dauh dorn nyei gorx naaic ninh zipv jienv deix buo norm nyaanh norm, dorh jienv nzuonx taux biauv daaih ninh bun ninh nyei dorn, heuc ninh nyei dorn se duqv nyaanh daaih maaih maanc dorh jienv cuotv jauv, maaih maanc mingh maaih maanc longc, maaih maanc mingh longx ov nor. Maanc mingh maanc hnamv longx ninh nyei sou-leiz sou-horngh wuov, mingh taux buangh hungh diex seix hnyouv se dau longx nyei, gorngv longx nyei, njang hnoi duqv zoux jien nor se weic longx yietv faaux mingh nor. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv ninh dorn cingx daaih naaic gaax ninh nyei gorx mingh haaix ndau duqv nyaanh daaih. Ninh gorx gorngv mbuox ninh dorn, heuc ninh nyei dorn mv dungx nzauh haic. Ninh mingh gau se buangh zuqc la'benv ong hnyouv longx haic, cingv ninh mingh gan dorh huox jiex deic-bung. Ov, ninh ganh duqv nyaanh daaih mv dungx nzauh haic nor. Gorngv mbuox ninh nyei dorn, heuc ninh dorn ganh mbenc jienv njang hnoi mingh aqv. Ninh oix zuqc mingh wuov ndiev la'benv ong wuov aqv nor. Bun jienv nyaanh ninh nyei dorn naaic, nqa'haav hnoi naaiv ninh zuqc yaac daaih mbenc jienv mingh wuov ndiev la'benv ong wuov. Ninh dorn yaac daaih yiem biauv nqa'haav mbenc cingx daaih mingh wuov jiex domh jien wuov nor. Dauh ong naaic ninh mbetc jienv se jiex maengx jauv naaic mingh buangh dauh nouh gauh ong, gan jienv dauh nouh gauh ong naaiv. I dauh yietc jauv mingh wuov ndiev la'benv ong wuov. Mingh taux la'benv ong naaic se dauh la'benv ong naaic ninh daaih baac i mangc mangc saam saam. O, yiem m'nqorngv mangc njiec zaux, yiem zaux mangc faaux m'nqorngv. Ninh gorngv wuov dauh nouh gauh wuov lorz duqv mv dauh ong daaih naaiv, sienx duqv nyei fai mv sienx? Dauh ong naaiv buatc mienh jomc mienh hnangv, ziangh daaih yaac jaiv jaic wuov, maaih banh zeic gan ninh dorh duqv huox jiex deic-bung nyei fai nor. A'hitv dangh aeqv, ninh nyei huox wuov se jaaix haic, gauh zuqc ninh nyei huox ndortv nor se korv-fiqv haic. M'dauh nouh gauh ong naaic ninh daaih gorngv, O, heuc la'benv ong mv dungx nzauh heix. Ninh lorz daaih mv dauh mienh naaiv se heuc longx nyei, heuc zingx nyei mienh hnangv. Ninh laengz jienv njang hnoi mv dauh mienh huon gauh zuqc la'benv ong nyei huox ndortv nor, ninh laengz jienv ninh ganh gan jauv ziepc siangx faaux mingh nor. Gorngv gorngv gau, dauh la'benv ong naaic ninh cingx daaih gorngv, Mv nyutc duqv nyei mv baac aeqv, waac gorngv hnangv naaic zuqc oix zuqc fiev jienv sou. Fiev kuaaiv sou nor zoux jienv ngaengc buv yiem naaic. Njang hnoi buangh zuqc mv dauh dorn nyei gorx naaiv gauh ninh nyei huox ndortv nor nyei. Mv dauh dorn nyei gorx naaiv m'daaih zuqc jauv 200 norm nyaanh norm ninh. Hnangv gorngv mv dauh dorn nyei gorx naaiv mv gauh zuqc m'deix huox ndortv, m'daaih dorh duqv m'deix huox taux dorngx nor, njang hnoi ninh aengx bun nyaanh camv faaux mingh zorpc jienv. Jiex liuz hoz daaih ninh laengz jienv bun mv dauh dorn nyei gorx yiem naaic, ninh maaih haaix nyungc gong aeqv, ninh daaih bun gan jienv zoux, aeqv, ninh yaac bun nyaanh camv nyei nor. O, gorngv taux oix zuqc jauv 200 norm nyaanh norm, m'dauh dorn nyei gorx naaic gengh se haeqv zuqc ninh aqv. Yietc ndaamv-seix mienh jiex ninh yaac mv gaengh buatc jiex 200 norm nyaanh norm. Hitv dangh ninh gauh zuqc huox ndortv mingh nor, ninh haaix ndau lorz duqv nyaanh norm daaih jauv? Viv ninh haiz gamh nziex nyei mv nangc gamh laengz. Mv baac aeqv, ninh hnamv hnamv gau, ninh hnamv daaih se ninh mv dorh m'deix huox, ninh mv laengz nor, ninh yaac mv lamh haaix ndau zorqv duqv nyaanh daaih bun ninh nyei dorn cuotv jauv longc. Zoux gau ninh hnamv hnamv gau, ninh yaac zungx jienv damh, laengz jienv waac aqv loh. Dauh la'benv ong naaic ninh daaih fiev jienv sou yiem naaic zoux ngaengc buv, heuc mv dauh dorn nyei gorx naaiv mborqv jienv mbu'ndoqc yienx. Mv nzunc siangx naaiv ninh yaac zorqv m'deix huox daaih naaic bun mv dauh dorn nyei gorx dorh jienv mingh aqv. M'deix huox naaic se mv bei duqv haaix nyungc huox ninh yaac mv gorngv. Bun duqv norm mbu'jorngx, naaic mbu'jorngx nzuih la'buo yaac zorqv daaih lunh ndimv nzengc aqv. Gu'nyuoz zaangh haaix nyungc naaic ninh daaih mv hiuv aqv. Yaac m'daaih buix jienv petv heng nyei hnangv. O, dauh dorn nyei gorx naaic ninh buix jienv se la'buo daaih mbuox ziangx naaic deic-bung dorngx nyei, mingh taux naaic jienv biauv naaic jienv mbuox, haaix dauh dauh yiem haaix nor laangz nor. Naaic nor deic-bung naaic mingh go haic maah, mingh ziex hnoi ziex muonz cingx daaih taux maah. Naaic se yangh jauv mingh hnangv ni. M'dauh dorn nyei gorx naaic buix jienv nor mbuoqc mingh loh. Mingh duqv i buo hnoi aqv. Ninh haiz gamh nziex nyei mingh gau naaic, cuotv jauv naaic se gengh buatc mv maaih mienh ba'ziex. Ninh gamh nziex a'dangh cuotv jauv buangh zuqc zaqc baeng, buangh zuqc mienh daaih caangh ninh nyei huox nor nyungc, ninh mv lamh haaix ndau lorz duqv nyaanh daaih jauv mv dauh la'benv ong. Mingh gau ninh nzauh heix daaih ninh oix mingh siepv nyei. Dorh mingh yietc zeiz siepv, taux dorngx yietc zeiz siepv yietc zeiz longx nor. Dorh taux duqv mingh bun jienv naaic m'huaav nor deic-bung dauh mienh mingh nor. Mingh gau ninh daaih lungh hnoi mingh, mingh taux hmuangx ninh yaac mv bueix daaih liemh hmuangx mingh aqv. O, mv dingh mv hitv nyei nor deix mingh. Mingh gau taux maaih norm gemh maiv gengh se haiz nqingx cung mi'aqv. Mv buangh jiex yietc dauh mienh jiex jauv. Ih, ninh haiz gamh nziex deix nyei. Ninh daaih kungx nor deix yietc bitc mingh yietc bitc mangc, mangc jienv ndau jauv-hlen, mangc jienv wuov ndaangc mingh saamx jienv mingh hnangv. O, mingh gau mv gox camv maiv, gengh se cuotv yietc baang zaqc baeng daaih. I biaa juqv dauh houh saeng dorn, mienh jangc dorn, yietc nor hlo yietc nor henv naaic. Maaih deix nanv nzuqc ndaauv, maaih deix nanv ndiangx-gorngx. Cuotv daaih souv guinh gormx ninh nzengc aqv. Heuc ninh bun huox wuov deix nor. Ninh daaih gueic gueic baaix baaix nyei naaic tov aqv. O, deix huox naaic mv zeiz ninh nyei, naaic se ninh gan mienh dorh hnangv. Ninh jomc kouv haic nyei tov naaic deix zaqc baeng guangc nqoi bun ninh, mv dungx caangh ninh nyei huox nor. Deix zaqc baeng naaic se la'buo gorngv la'buo mingh caangh huox naaic, la'buo mv dorh haaix zaqc daaih henh mingh, mv dorh haaix zaqc daaih baeqc baeqc mingh baeqc baeqc nzuonx. La'buo mingh buoz-ziex siangx mv baac oix duqv jienv huox nzuonx cingx daaih hnangv nor. M'dauh dorn nyei gorx naaic ninh daaih qam deix huox naaic ndongc haaix nyei jienv. O, deix gengh qam nangh qam daic mv bungx nyei. M'deix zaqc baeng naaic daaih tor tor ndiqv ndiqv, mborqv nyei mborqv, mborqv gau m'dauh dorn nyei gorx naaiv mau mun, haaix ndau zuqc zuqc tatv se nziaamv nzengc. La'buo cingx daaih zomx jienv maeqv caangv deix huox naaiv daaih dorh jienv mingh mi'aqv loh. Guangc jienv m'dauh dorn nyei gorx ganh bueix jienv naaic hnangv. Ninh bueix gau naaic, ninh cingx daaih haiz longx deix daaih henv deix daaih. Mv baac ninh hnamv daaih naaic se zaqc baeng caangv ninh nyei huox mi'aqv. Ninh nzuonx nor se mv lamh lorz nyaanh daaih jauv m'dauh la'benv ong aqv. Aav, hnamv hnamv naaiv se mv baac ziangh mv baac gan jienv jauv mingh. Taux haaix ndau buangh zuqc maaih wuom-domh aeqv, tiux wuom-domh daic mi'aqv nor. Ninh se yaac m'daaih guinh sin daaux gan jauv nzuonx aqv loh. Hnamv jienv nzuonx taux ndaamv-jauv haaix ndau maaih wuom-domh aeqv, tiux wuom-domh daic aqv, mv baac ziangh aqv nor. M'dauh la'benv ong naaic ninh se m'daaih hiuv ziangx. Gamh nziex m'dauh ong naaiv mingh a'deix se nziex haih taux ndaamv-jauv haih daic mv bei. Ninh gamh nziex ninh zuqc bun ninh nyei nouh gauh naaic camv nyei, bun i biei dauh nouh gauh dorn nor gan jienv m'dauh ong nyei gu'kuotv naaiv mingh, cienh jienv mingh, mangc jienv mingh. O, dauh ong naaic gan jienv jauv nzuonx gau aqv. Yaac sic nzauh heix, yaac sic heuv sie, yaac sic mun haic, ziangh zuqc wuov mau, ziangh zuqc wuov muangh njangx ndau ndaamv-jauv mingh mv haih nzuonx aqv. M'deix nouh gauh dorn naaic la'buo cingx daaih cuotv daaih zorqv m'dauh ong naaiv gaeng jienv nzuonx mv jiex la'benv ong naaiv. Nzuonx daaih bun dauh dorn nyei gorx naaic bueix jienv naaic coux. Dauh la'benv ong naaic ninh bun ndie-sai daaih naaic, lorz ndie daaih naaic zorc m'dauh ong, zouv ndie daaih bun m'dauh ong hopv. Hopv gau m'dauh ong yaac fingh daaih. Ih, ninh buatc ninh yiem jienv la'benv ong nyei biauv naaic aqv. Buatc la'benv ong yaac m'daaih zueiz jienv maengx dieh hopv wuom hnangv. Buatc dauh la'benv ong naaic yaac mv qiex jiez yietc deix nyei, zuqc yaac mv gorngv taux heuc ninh jauv m'deix nyaanh nyei. Ninh daaih hnamv mv tong yietc deix nyei. Mv baac ninh nyungc ninh daaih nzauh haic ov. Maaih maengc ziangh cuotv daaih mv baac naaiv se haaix ndau lorz duqv nyaanh daaih jauv m'dauh la'benv ong. Hnamv hnamv gau yaac haiz ndongc haaix nyei nzauh. Ninh yiem duqv naaic camv hnoi nyei, la'benv ong daaih bun ninh nyei nouh gauh tengx zouv ndie la'haaix, zouv lai-hnaangx la'haaix bun m'dauh ong nyanc. Goux m'dauh ong ndongc haaix nyei longx. Goux duqv m'dauh ong ziex hnoi nor, m'dauh ong longx henv nzengc ndin nzengc aqv. M'dauh ong cingx daaih gorngv ninh oix nzuonx ninh nyei biauv aqv nor. M'dauh la'benv ong cingx daaih gorngv nyungc nzuonx se nzuonx maah. M'dauh ong naaic cingx daaih nzuonx naaiv jiex ninh nyei biauv mingh yiem. Ninh nzuonx ninh nyei biauv mingh naaic, ninh yaac m'daaih mv haiz mv dauh la'benv ong lorz zaeqv lorqc. Mv baac ninh nyei hnyouv daaih mv benx yiem yietc deix nyei. Haaix zanc hnoi-hnoi muonz-muonz zungv jangx jienv mv deix zaeqv hnangv. Nyanc hnaangx zungv nyanc mv kuv, bueix zungv bueix mv njormh. Naaic se ninh dorn naaic, ninh diex saauc mingh mingh mv lauh camv aeqv, ninh dorn zungv yaac m'daaih aengx mbetc jienv bienh jienv cuotv jauv mingh wuov jiex domh deic-bung wuov mingh buangh hungh diex maah. Mingh go nyei, yangh jauv mingh hnangv lorqc, mingh gau yaac hlaax lengh nyieqc cingx daaih mingh taux mingh. Mingh taux jiex naaic mingh se houh saeng dorn zungv yaac m'daaih maaih camv oc. Yietc domh baang houh saeng dorn nyei naaic, hungh diex daaih zuqc dauh zuqc dauh naaic jienv mingh, zuqc dauh zuqc dauh seix jienv heuc mingh. Naaic taux mv dauh dorn se ndaangc wuov mv dauh dorn yaac naaic taux haaix ndau ninh yaac hiuv taux haaix ndau. Naaic taux haaix ndau ninh gorngv daaih yaac m'daaih zeiz nyei. O, taux setv mueiz naaiv maaih joux naaic ninh yaac hnamv mv cuotv. Ninh bun mv sung daaih longc ninh dau mv cuotv aqv. Yiem naaic daaih se hungh diex yaac mv ginv ninh, hungh diex yaac mv longc ninh daaih zoux jien. Maaih baeqc dauh nor, hungh diex yaac m'daaih ginv duqv camv dauh nyei lorqc. Zungv yaac m'daaih maaih ziex dauh naaic yaac dau mv zuqc, zungv daaih ginv mv duqv, zungv daaih zuqc nzuonx hnangv. M'dauh dorn naaic ninh yaac se mv duqv zoux jien, ninh yaac daaux nzuonx aqv loh. Naaic jauv go nyei, mingh yaac hlaax lengh nyieqc, nzuonx yaac hlaax lengh nyieqc. Nzuonx yaac hlaax lengh nyieqc, taux biauv baav lienh yaac m'daaih maaih buo hlaax nyieqc maah. Nzuonx taux biauv daaih se buatc ninh nyei aa gorx yiem biauv, buatc ninh nyei aa gorx nzauh nzauh wuov. Ninh naaic gaax ninh nyei aa gorx maaih haaix nyungc nzauh fai se. Ninh gorx gorngv se, Dorn aac, hoic aqv. Gengh se nzauh haic nyei. Naaiv aa gorx mingh gan la'benv ong naaic, mingh dorh gauh huox, yaac gauh la'mbuo nyei huox bun zaqc baeng caangv nyei aqv. Ih zanc mv norm hoc naaiv aa gorx qiemx la'benv ong nyei nyaanh camv haic oc. Mv lamh haaix ndau zorqv duqv daaih bun. Naaiv se baav aa gorx nziex haih daic nyei mv bei nor. Ninh dorn daaih gorngv se tov ninh nyei gorx aqv. Tov ninh nyei gorx heuc ninh nyei gorx mv dungx daic. Ninh gorx daic nor, ninh nzauh daaih ninh mv lamh kaux haaix ndau. Ninh zuqc yaac m'daaih ziangh mv jiex yiem naaiv seix zaangc aqv nor. Gorngv gorngv se i dorn diex qam jienv jaax nyiemv aqv. Ninh diex gorngv se laaix ninh diex mv haih zoux mienh, cingx daaih hoic zuqc ninh dorn, ninh dorn cingx daaih gan ninh nzauh zuqc gan ninh kouv hnangv. Ninh dorn yaac gorngv se mv zeiz laaix ninh diex, m'daaih laaix ninh dorn ganh hnangv. Ninh dorn se yaac oix zuqc mingh doqc sou, mingh buangh hungh diex seix hnyouv, cingx daaih zuqc ninh nyei diex nzauh, zuqc ninh nyei diex mingh lorz nyaanh daaih bun ninh longc. Ninh diex cingx daaih buangh zuqc ndortv naanc hnangv naaic nor deix kouv. Gorngv gorngv i dorn diex yaac qam jienv jaax nyiemv. Nyiemv gau ninh dorn gorngv heuc ninh nyei diex mv dungx nzauh. Ninh se ninh ganh mingh buangh mv ndiev mv dauh la'benv ong naaiv, tov la'benv ong baeng hnoi-nyieqc ndaauv deix, ninh maaih maanc lorz maaih maanc jauv nor. Gorngv baac ninh heuc ninh diex yiem biauv, ninh ganh gan jienv jauv naaic mingh lorz buatc mv dauh la'benv ong naaiv. Mingh taux naaic gorngv waac tov mv dauh la'benv ong, heuc la'benv ong baeng ziangh hoc ndaauv deix, ninh maanc lorz maanc jauv nor. La'benv ong gorngv, Ov, meih naaic i dorn diex jomc gau se lui-houx zungv mv maaih zuqv, i buo kuaaiv sienh hauh zungv mv maaih. Hnangv haaix nor deix lorz duqv ziex baeqv norm nyaanh norm daaih jauv yie? Meih nyei gorx naaic qiemx 200 norm nyaanh norm yie. Liuz aeqv, yie aengx lorz ndie-sai daaih zorc ninh. Liemh hopv ndie la'haaix baav lienh aeqv, zorc ninh naaic 60 norm nyaanh norm. Zorpc jienv ih kaaix aeqv, baav lienh yietc juangc aeqv maaih 260 norm nyaanh norm mi'aqv. Mbuo haaix ndau lorz duqv daaih jauv yie? Mbuo naaic se i dorn-diex naaic niouv yaac mv cuotv huei aqv. Maaih haaix nyungc nor? Ninh yiem naaic yietc bieqc gorngv yietc bieqc ki wuov dauh dorn. Wuov dauh dorn naaic ninh hnamv hnamv gengh se haiz wuov dauh gorngv daaih zuqc zuiz ninh haic nyei. Mv baac ninh mbuo gengh se jomc nyei hnangv, zuqc yaac mv haih lamh haaix ndau lorz mv duqv cuotv. Ninh daaih yiem naaic hnamv hnamv mv cuotv nyei. Zoux gau wuov dauh la'benv ong naaiv ninh cingx daaih gorngv, Mbuo mv haih lorz mv duqv nyaanh jauv yie lorqc. Yie m'daaih hiuv duqv nyei hnangv. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv yie gorngv zaqc mbuox meih, meih tongx ih longc nyei sieqv daaih gan yie zoux laangh nor nyungc, mbuo qiemx yie deix nyaanh norm naaic yie mv longc aqv. Yie laengz jienv liemh meih uix, liemh meih nyei diex naaic yie m'daaih uix longx nyei. Mbuo daaih duqv kuh yiem kuh nyanc kuh hopv nyei hnangv nor. O, m'dauh dorn naaic ninh hnamv hnamv se m'dauh sieqv naaic ninh yaac mv nangc oix. M'dauh sieqv zuqc yaac mv duqv jauv ninh gorngv joux waac. Ninh mbuo lomh nzoih yaac mv zeiz gorngv oix jaax hnamv jaax ciouv jaax daaih se fai se hnangv haaix nor. Ninh hnamv hnamv se mv oix jaax naaic longc jienv mv baac aav deix mbuo duqv njien-youh baengh orn nyei fai mv duqv. Ninh haiz gamh nziex deix nyei. M'dauh la'benv ong nor, ninh m'daaih mv dingh mv hitv nyei gorngv waac haeqv, dorh naaiv daaih janc, dorh wuov daaih janc aqv loh. Gorngv gau naaic siangx gorngv se, m'dauh dorn tongx ix nor se m'daaih hnangv naaic mingh aqv. M'dauh dorn tongx ix nor nyei, ninh mingh gox huaav domh jien aqv. Ninh mingh gox domh jien nor nyungc, mv deix dorn mbuo i dorn-diex naaiv lorz mv duqv nyaanh jauv ninh nor nyungc daaih zuqc mingh naaic nduov wuov hungh baeng zorqv mingh wuonx, m'daaih mv duqv longx aqv nor. Dauh dorn ninh hnamv hnamv hnangv naaic, ninh yaac haiz korv-lienh ninh nyei aa gorx haic. Mv nyungc se ninh laengz aqv nor, laengz jienv longc dauh la'benv ong nyei sieqv. Ninh laengz jienv gan dauh la'benv ong zoux laangh aqv nor. O, yiem naaic gorngv baac aeqv, ninh se gorngv mbuox la'benv ong nyungc se ninh gan la'benv ong zoux jienv laangh aeqv, ninh tov la'benv ong bun ninh dorh ninh nyei gorx daaih gan jienv yiem nor. La'benv ong gorngv duqv nyei, mv benx haaix nyungc. Meih nyei gorx naaic gox aqv, nyanc duqv haaix nyungc laeh? Camv dauh mienh daaih camv nor yienh, camv zung zouc hnangv. Duqv nyei, meih oix dorh daaih haaix zanc daaih duqv haaix zanc hnangv nor gorngv mbuox m'dauh dorn. Yiem naaic gorngv baac aeqv se duqv yietc hlaax nyieqc, la'benv ong ninh yaac mbetc diuv daaih hopv aqv loh. Mbetc diuv daaih se bun ninh nyei sieqv longc jienv m'dauh dorn. Mienh daaih naaic hopv diuv houc jaax camv nyei. Hopv baac diuv naaic se la'buo m'dauh la'benv ong jauv jienv ninh nyei sieqv naaic, yaac m'daaih gorngv waac jauv m'deix i dorn-diex naaiv longx nyei. Ndorm muonz nyanc hnaangx zoux gong, gorngv waac haaix zanc zuqc yaac m'daaih gorngv longx nyei hnangv. O, zoux gau ziangh hoc jiex, gunv yiem lauh aeqv, la'buo yaac daaih gunv ki m'deix i dorn-diex. Liemh la'benv ong zuqc ki m'deix i dorn-diex. Liemh dauh la'benv ong nyei sieqv naaic zuqc yaac m'daaih ki m'deix i dorn-diex. M'daaih nqemh m'deix i dorn-diex naaiv mingh jauv la'buo henh yiem henh nyanc hnangv, duqv longx haic nyei lo haic. Gorngv waac nor deix gorngv zuqc zuiz jeiv, mangc yaac mangc mv faaux yietc deix nyei. Maaih hnoi naaic m'dauh dorn haiz ninh nyei auv gorngv waac kungx nor deix gorngv waac zuqc zuiz ninh mbuo i dorn-diex. M'dauh dorn cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei auv, heuc ninh nyei auv naaic se gorngv waac oix zuqc hiuv duqv hnamv deix. Ninh zungv daaih zoux ninh nyei auv nyei yietc dauh nqox. Ninh nyei gorx naaic se daaih ninh nyei auv nyei yietc dauh die hnangv. Heuc ninh nyei auv gorngv waac se oix zuqc hiuv duqv hlang aiv, Mv dungx ba'laqc nor gorngv zeic zuiz ninh mbuo haic. Gorngv zeic zuiz ninh mbuo camv cung haic nyei, ninh mbuo yaac ngaih mv duqv nor. Ninh auv yaac aengx dau aqv. Aav, mbuo deix i dorn-diex naaic se ga'naaiv jomc mienh hnangv. Bieqc duqv yie mbuo nyei hnaangx nyanc naaiv daaih longx haic aqv mborqv. Aengx oix hnamv yie mbuo gorngv waac suonc nyei, gorngv waac longc leiz nyei bun mbuo nor. Mv maaih hnangv naaic lorqc. Oix yiem maiv yiem, mv yiem maiv mingh go deix. Lorz yie mbuo nyei 200 lengh norm nyaanh norm wuov daaih jauv jienv yie mbuo nor. O, deix i dorn-diex naaic, ninh mbuo se daaih mv haih ndau, haih lamh lorz duqv 200 lengh norm nyaanh norm daaih jauv mv huov mienh aqv. Mienh hiemx aengx doqc, zoux aengx cunv. Ninh mbuo zungv daaih zuqc nyaux jienv mbu'zorng, daaih zuqc ipv jienv diev jienv ngaih jienv yiem naaic hnangv. M'dauh dorn naaic ninh haiz ninh nyei diex kuei ninh haic, ninh auv kuei ninh mbuo haic nyei, ninh mbuoqc mv duqv ov. Ninh oix zuqc liepc dingc hnyouv daaih, aengx linc yietc hnyangx ninh nyei sou-nzaangc daaih, oix mingh buangh hungh diex, bun hungh diex seix hnyouv mangc gaax duqv zoux jienv jien. Wuov nzunc siangx guv liangc m'dauh la'benv ong jauv jienv ih zanc ninh nyei auv naaic mv ki ninh mbuo aqv nor. Yiem naaic daaih ndorm muonz, ninh saauc zoux baac gong aeqv, ninh daaih zueiz njiec wuov ndau dieh mingh kuaai sou daaih, fiev sou, doqc sou, linc sou aqv loh. Mv dingh mv hitv nyei daaih ndorm muonz nor deix, hnoi-hnoi muonz-muonz nor deix linc hnangv. O, zoux gau aqv. Ninh mbuo i hmuangv naaic daaih mv hnamv jaax lorqc. Zoux gau se yaac daaih duqv yietc hnyangx aqv. Ninh linc gau sou zunv daaih se haaix nyungc zungv haiz mv bingx duqv jienv ninh aqv. Haaix nyungc sou-leiz ninh zungv haiz hiuv nzengc aqv. Haiz mienh gorngv se hungh diex yaac aengx bun sou daaih bun waac mbuox naaiv deic-bung houh saeng dorn naaic se haaix dauh maaih hnyouv zoih, maaih sou-leiz, maaih cong-mengh nor, mingh buangh ninh, ninh seix hnyouv, ginv cuotv daaih zoux jien aqv nor. Norm ziangh hoc naaic se haiz ninh nyei auv gorngv mbuox ninh, ninh auv za'gengh faaux sin, za'gengh maaih gu'nguaaz yiem jienv ga'sie aqv nor. Mv baac ninh taux ziangh hoc mingh loh, ninh hnamv nzengc aqv, sou-nzaangc ninh yaac hoqc duqv gaux aqv. Yaac caa diuc mv maaih nyaanh cuotv jauv longc. Ninh cingx daaih mingh taux mingh buangh ninh dauh ong-daa naaic, dauh la'benv ong naaic. Gaanv ninh nyei ong-daa tov nyaanh daaih cuotv jauv longc nor. Naaic ninh mingh zoux laangh se gong-bou leih dauh ninh yaac m'daaih zoux kouv nyei lorqc, hnangv zoux ngongh zoux maaz nor hnangv. Mv baac aqv naaic la'benv ong mbuo i sieqv diex daaih mangc wuov dauh dorn mingh gan ninh mbuo zoux laangh, mv baac daaih hnangv ninh mbuo gan ninh mbuo zoux nouh gauv, zoux jauv-zaeqv ninh mbuo nor hnangv. Ninh mbuo daaih mv bun jiex yietc kuaaiv zinh nyaanh wuov dauh dorn siou. Ninh mbuo daaih ga'sie naaic lungh donx duqv hnaangx nyanc aeqv, m'daaih longx aqv nor. M'dauh dorn mingh taux naaic nqoi nzuih gan ninh tov nyaanh aeqv, ninh daaih hiemx doqc hiemx cunv, gorngv waac daaih ki zuqc zuiz oix daic nyei. Nqemh m'dauh dorn naaiv ndaangc wuov siangx wuov mingh, hungh diex zungv ginv zungv longc nyei aqv. Ih zanc naaiv aengx mingh maiv haaix dauh juv nzaaux laeh. O, naaic dorn naaic nyei nyaanh mingh zoux waaic hnangv. Mv baac naaic m'dauh dorn gan ninh zoux zuqc yaac m'daaih mv haih duqv haaix naaiv nyaanh. Yietc bitc gorngv yietc bitc hiemx. Ninh lom duqv biv kuaaiv nyaanh cuotv daaih, zoi njiec m'ndau dieh ga'lingv dangh. Heuc m'dauh dorn oix longc nor nzaaux aqv. M'daaih mbuoqc naaic hnangv. Mv longc nor se m'daaih baac aqv nor. M'dauh dorn hnamv hnamv aeqv, camv zoqc zuqc m'daaih mv maaih lamh zorqv haaix ndau cuotv daaih aqv. Ninh cingx daaih nzaaux jienv deix bi kuaaiv nyaanh naaic, dapv jienv ninh nyei lui-mbuoqc. Ninh hnamv aengx oix mingh huaav ninh nyei auv wuov mingh lorz deix zorpc jeiv nor. Mingh taux naaic mingh naaic ninh nyei auv. Ninh nyei auv daaih hiemx doqc hiemx cunv ov. Mbuo naaic se mienh jomc mienh, ga'naaiv jomc mienh. Daaih naaiv ziouc yie mbuo nyanc hnangv. Lungh donx duqv nyanc naaiv daaih longx haic mborqc, aengx daaih naaic lorz haaix naaiv nyaanh. Ninh mv maaih nyaanh bun, oix mingh haaix ndau mingh go deix nor zunc ninh nyei nqox. Ninh nyei nqox daaih souv jienv naaic domh mba'hongx nyei. O, hnamv hnamv gau mv lamh hnangv nor deix zoux aqv. Ninh se hungx jienv wuov jiex ninh nyei aa gorx nyei gen wuov mingh, hnamv oix mingh jauv ninh nyei aa gorx gorngv waac, mbuox ninh nyei aa gorx njang hnoi ninh mingh wuov jiex hungh diex wuov nor. Mingh taux naaic souv souv jienv ninh nyei gorx nyei gen ndaangc naaic, hnamv hnamv gau yaac haiz mv oix bieqc, mv oix heuc ninh nyei gorx. Ninh guinh sin mingh aqv nor aeqv, haiz ninh nyei gorx yaac yietc kuaai gaengh daaih zorqv ninh dorn nyei buoz nanv jienv, ken jienv ninh nyei dorn bieqc gu'nyuoz gen ninh gorngv waac, Dorn aac, njang hnoi meih mingh aqv. Meih qiemx zuqc zinh nyaanh longc, aa gorx mv maaih camv. Aa gorx maaih deix nor, bun meih dorh jienv cuotv jauv longc oc nor. Ninh nyei gorx cingx daaih zorqv duqv norm mbuoqc hopv daaih. O, koi naaic mbuoqc hopv dox duqv deix zinh lunc nyaanh lunc nzungh nzaanx wuov, daaih bun ninh nyei dorn. Gorngv mbuox ninh nyei dorn naaic se ninh mingh zoux gong wuov, ninh za'gengh zanv jienv nyanc, zanv jienv cuotv deix zinh, cuotv deix nyaanh daaih hnangv, bun ninh nyei dorn, heuc ninh nyei dorn cuotv jauv longc se zanv jienv longc, manc-manc mingh, manc-manc mingh longx ov nor. Ninh dorn se korv-lienh ninh nyei gorx gau aqv. Buatc ninh nyei gorx ziangh daaih yaac nor deix jaic, a'zatc zorqv a'zanv jienv nyanc hnangv, gamh nziex mv nyanc camv. Cingx daaih nor jaic maah, zuqv lui-houx aeqv, mbiev jienv ba'nyaeqc hnangv, gengh se mangc duqv korv-lienh haic nyei. Ninh haiz hnyouv mun haic ov, qam jienv ninh nyei gorx wuom-mueic cuotv aqv. Heuc ninh nyei gorx yiem biauv mv dungx nzauh heix, manc-manc liouh longx qaqv leic hnangv oc nor. Ninh manc-manc mingh haih mangc sic samx sic ninh mingh longx nyei hnangv. Heuc ninh nyei gorx yiem biauv se bungx hnyouv mv dungx nzauh heix. Gorngv baac ninh nzuonx ninh nyei gen mingh. Ninh daaih mbetc mbetc ziangx nqa'haav hnoi se yietc nziouv mingh aqv loh. Mingh gau se yietc hlaax lengh nyieqc, cingx daaih mingh taux jiex hungh diex naaic mingh. O, ninh cuotv jauv se gengh ngorc ngorc lorqv lorqv nyei mingh, weic ninh nyei zinh nyaanh naaic zoqc nyei hnangv. M'daaih mv gamh maaiz haaix naaiv nyanc. Taux ndau hei naaic se maaiz deix baav njuov, maaiz deix baav njuov nqaai la'haaix daaih, dapv gan jienv sin mingh hnangv. Mingh taux ndaamv-jauv naaic hnyouv sie naaic zorqv naaic njuov nqaai daaih nyanc. Jaang nqaatv nor, yaac m'daaih hopv suang nyei wuom, hopv ndoqv nyei wuom jaiv nqaatv hnangv. Mingh hlaax nyieqc lengh cingx daaih taux hungh diex naaic, doix jienv norm ziangh hoc naaic ninh nyei nyaanh nzengc aqv, mv baac yaac m'daaih zingh gengh se mingh taux dorngx mi'aqv. O, a'heiv haic loh. Mv nzunc siangx naaic mingh taux naaic se buangh zuqc naaiv deic-bung zaangc nyei houh saeng dorn mingh naaic camv nyei. Baav lienh se mingh 100 lengh dauh nor. O, naaic hungh diex se m'daaih seix hnyouv maah. Zuqc dauh zuqc dauh naaic waac, zuqc dauh zuqc dauh seix jienv mingh. Seix jienv mingh taux mv dauh dorn naaiv. Mv dauh dorn naaiv ninh duqv siangx liuz aeqv, ninh daaih manc-manc hnamv longx nyei. Ninh hnamv dingc nyei liuz ninh cingx daaih manc-manc dau, manc-manc gorngv jienv waac naaic mingh. Gorngv gau taux setv mueiz naaic ninh se daaih hungh diex naaic taux haaix ndau ninh yaac m'daaih dau taux haaix ndau m'daaih ih kaaix zien nzengc hnangv. O, hungh diex haiz mv dauh dorn naaiv hnyouv guai nyei, Cong-mengh nyei ninh cingx daaih ginv cuotv wuov dauh dorn daaih zoux domh jien. Naaic baav lienh se maaih 100 dauh, 100 lingh dauh nor lorqc. Aeqv, hungh diex yaac ginv duqv baav lienh aeqv, duqv 70 dauh liemh jienv wuov dauh dorn naaic. Yiem naaic se wuov dauh dorn duqv zoux domh jien. Hungh diex yaac bun jienv maaz, bun jienv naaic hungh baeng gan jienv wuov dauh dorn. Dauh dorn naaic ninh se a'heiv haic loh, gengh se longx hnyouv haic. Zueiz jienv ndau hitv kuonx hnamv gau se wuom-mueic liouv liouc nyei cuotv, jangx zuqc a'korv-lienh ninh nyei gorx haic. Ninh se faaux maaz mingh gih jienv nzuonx, bun ninh nyei hungh baeng gan jienv ninh nzuonx maah. Yietc zaqc baeng zaqc hungx jienv gan jienv ndiev biauv naaiv nzuonx loh. Haeqv maaz ndongc haaix nyei siepv nzuonx. Ninh mingh maengx se yangh jauv mingh nor, se daaih mingh yietc hlaax lengh nyieqc cingx daaih taux. Zuov ninh nzuonx maengx naaic ninh gih jienv maaz nzuonx, se yaac mv ndongc wuov lauh. Nzuonx duqv ziex hnoi nor yaac daaih nzuonx mbiaangx biauv aqv. Baeng zaqc nzuonx mbiaangx biauv se njiec maaz daaih, buatc ninh nyei ong-daa souv jienv ndau kamx-buoqv naaic dangh jienv ninh, zipv ninh aqv. O, weih aac, weih nzuonx taux biauv se longx haic aqv. Yie haiz gorngv se weih meih mingh gau, duqv zoux jien mi'aqv, nzuonx aav lamh taux biauv aqv nor. Yie daaih mbenc ziangx lai hnaangx, mbenc ziangx orv diuv naaiv zuov jienv meih, njongh nzaaux buoz zaux faaux dieh daaih nyanc hnaangx aqv nor. Wuov dauh dorn naaic ninh njiec maaz daaih se nqoi nzuih dauh joux aqv. Ninh naaic ninh nyei aa gorx ndaangc. Ninh mangc nzengc ndau buoqv mienh mv maaih yietc dauh zeix ninh nyei aa gorx. Ninh cingx daaih naaic gaax ninh nyei gorx ni nor. Dauh la'benv ong gorngv se, O, meih nyei gorx daaih mv benx yiem, bueix jienv wuov jiex gen, bueix jienv wuov jiex coux hnangv. Mv baac meih mv dungx nzauh heix. Yie daaih bun ndie-sai yiem naaic goux jienv ninh, zuov jienv ninh nyei nor. Dauh dorn ninh daaih baeng zaqc mingh lorz ninh nyei gorx mangc maah. La'benv ong yaac baav aqv. Meih mv dungx huaang lorqc, mv dungx nzauh heix. Maaih maanc nyanc biouv hnaangx nor, maanc daaih mingh nor. Dauh dorn naaiv ninh haiz mv zeiz sic aqv loh. Liemh zeih ninh haiz ninh nyei hnyouv liqv liqv wuov, haiz ninh nyei hnyouv huaang huaang wuov. Wuov ninh daaih baeng zaqc tiux mingh jiex ninh nyei gorx nyei gen naaic, kuaai ninh nyei gorx nyei gen gaengh daaih mangc aqv. O, naaic gu'nyuoz coux daaih heuc heuc njang, mv buatc ninh nyei gorx haaix ndau mi'aqv. Naaic yaac mv maaih haaix dauh dau ninh. Ninh tiux guinh gormx naaic yietc norm biauv haaix ndau, ninh lorz gormx lorz nzoih nzengc mv buatc ninh nyei gorx haaix ndau. Mv duqv aqv. Ninh buangh zuqc dauh nouh gauh souv jienv ndau ga'hlen naaic. Ninh nyau jienv dauh nouh gauh dorn nyei lui naaic m'daaih sou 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 nyei, ndongc haaix nyei qiex jiez, ndongc haaix nyei beqv oc. M'daaih nor deix linh jienv naaic hnangv. Nyei gorx ni, nyei gorx ni nor naaic m'dauh nouh gauh dorn. M'hitv naaic se m'dauh dorn naaic ninh zoux jienv domh jien, maaih hungh baeng gan jienv ninh nyei sin-hlen. M'dauh nouh gauh dorn naaic gengh se gamh nziex gau aqv. Souv jienv naaic sin ndaaih ndaatc zinx daaih gorngv gorngv hingh nyei. O, meih nyei gorx daic mi'aqv nor. M'dauh dorn naaiv ninh cingx daaih dau mingh naaic m'dauh la'benv ong, naaic gaax ninh nyei gorx biopv haaix ndau nor. M'dauh la'benv ong cingx daaih dorh jienv ninh mingh wuov huaav zorng naaic, mangc ninh nyei gorx nyei zouv. Ninh mingh taux naaic buatc ninh nyei gorx nyei zouv biopv jienv naaic, ninh korv-lienh haic nyei, hnyouv mun haic, gueic jienv naaic zouv ndaangc. Nyiemv yietc aanx nor, nyiemv duqv yietc aanx naaiv gengh se wuom-mueic nyiemv nqaai. Nyiemv gau ninh se mau ziangh zuqc wuov muangh naaic mi'aqv. M'dauh la'benv ong naaic ninh cingx daaih bun nouh gauh gaeng jienv m'dauh dorn nzuonx wuov huaav biauv daaih bueix jienv, bun ninh nyei sieqv zouv ndie daaih yiem naaic bun dauh dorn hopv, yiem naaic goux dauh dorn ndongc haaix nyei longx. Ninh nyei auv daaih zorqv sic jauv daaih gan ninh nyei nqox sortv hmien, sortv jaang, sortv buoz-zaux, sortv sin haaix ndau la'haaix. Zoux gau mv dauh dorn naaiv ninh fingx daaih, ninh mangc buatc ninh nyei auv goux longx ninh haic nyei. Ninh muangx haiz mv zeiz nyei loh. Ninh hnamv daaih ndongc haaix mv gunv maaih haaix nyungc sic mv bei ninh mbuo bingx ninh nyei loh. Weic se naaic ndaangc wuov mv dauh auv naaiv se mv huon gorngv longx yietc deix nyei. Haaix zanc se yaac daaih nqoi nzuih hiemx jienv ninh mbuo yiem hnangv. Hnangv haaix nor deix aengx maaih diuc hnyouv daaih goux ninh mbuo laeh. Mv dorh haaix zanc daaih haih goux dangh ninh mbuo aqv. M'dauh dorn ninh buatc ninh nyei auv hnangv naaic, ninh yaac daaih bingx jienv mangc ninh nyei auv, cienh jienv mangc ninh nyei auv. Yiem naaic daaih hnoi-hnoi ninh nyei auv naaic daaih ndorm-ndorm muonz-muonz nor daaih goux ninh ndongc haaix nyei longx. Zouv lai hnaangx bun taux nzouc hmien bun ninh nyanc hnangv. Liuz aeqv, ninh cienh jienv mangc buatc ninh nyei auv naaic, m'daaih yietc hnoi mingh siangx huaav ninh nyei gorx nyei zouv wuov mingh buov hung, buov zeih lorz haaix. Zoux gau maaih hnoi ninh yaac cienh jienv mingh mangc loh. Bingx jienv ninh nyei gorx nyei zouv hlen naaic cienh mangc ninh nyei auv. Buatc ninh nyei auv mingh taux naaic buov hung buov zeih, gueic jienv naaic baaix gorngv waac cuotv daaih, tov ninh nyei die, heuc ninh nyei die daic mingh aeqv, se guangc nqoi nzengc aqv, mv dungx jauv siou ninh. Ninh mv zeiz gorngv baac ih oix daix ninh nyei die daic, weic se ninh nyei die buatc ninh mingh jauv ndau naaic nouh gauv dorn bueix, ninh cingx daaih zuqc daix ninh nyei die hnangv. Mv daix ninh nyei die daic nor, deix ninh nyei die gorngv cuotv, ninh zuqc yaac m'daaih mv duqv longx aqv nor. Tov ninh nyei die, heuc ninh nyei die mv dungx jauv siou. Ninh laengz jienv ih zanc norm ziangh hoc, mv dauh dorn naaiv mingh zoux jienv domh jien. Mv nzunc siangx aeqv, ninh se goux mv dauh dorn longx nyei, zoux mv dauh auv nyei dorn longx nyei. Ninh mv huon mingh ciouv haaix dauh, mv huon mingh jauv haaix dauh bueix aqv nor. O, dauh dorn haiz hnangv naaic aeqv, ninh gengh se haiz qiex jiez daaih mba'nziu oix yuqc aqv. Mba'nziu m'daaih oix tiux cuotv aqv loh. M'daaih haiz ziangh sin za'gengh haiz ndaatc zinh sin dongz nzengc aqv, buoz-zaux dongz nzengc, souv mv jienv wuov ndau aqv. Ninh tiux njiec daaih nyau jienv m'dauh auv nyei lui naaiv naaic gaax m'dauh auv zoux haaix nyungc daix ninh nyei diex. M'daaih haeqv gau m'dauh auv oix hngongx aqv loh. M'dauh auv daaih gorngv se ninh laengz aqv, gengh zeiz ninh daix, zeiz ninh mbuo nyei biauv mienh daix m'dauh dorn nyei diex nyei nor. M'dauh dorn ninh yietc zaqc dorh jienv m'dauh auv naaiv baeng zaqc mingh huaav mingh buangh domh jien aqv loh. Mingh taux naaic buangh dauh domh jien. Ninh gorngv mbuox dauh domh jien se m'dauh auv mbuo daix ninh nyei diex nor. Heuc m'dauh domh jien naaiv oix zuqc sienh zuiz, oix zuqc dorh m'dauh auv naaiv sienh zuiz, oix zuqc dorh daaih wuotc zuiz nor. M'dauh domh jien naaic se buatc m'dauh dorn naaiv yaac m'daaih zingh ziangx zingh zingx duqv zoux se jiex siang-jien. M'dauh domh jien se yaac zorqv m'dauh auv daaih naaic aqv. Naaic se m'dauh auv naaiv yaac gamh nziex nyei. Naaic gau m'dauh auv yaac m'daaih kuaai nzengc nyei loh. M'dauh auv cingx daaih yietv yietv nyeic nyeic nyei gorngv mbuox maah. Gorngv cuotv nzengc daaih mbuox m'dauh dorn daaih yiem jienv naaic muangx loh. Dauh auv naaiv ninh daaih gorngv se ndaangc wuov m'dauh auv naaic se ninh ndoqc sieqv hnangv, laaix mbuo biauv mienh naaic yaac mv maaih dorn. Ninh nyei aa gorx yaac mv oix bungx ninh, oix liouh ninh yiem biauv hnangv. Mv baac yaac se mv zeiz gorngv oix huon longc mienh daaih zoux laaix mbuo nyei laangh wuov hoc. Ninh mbuo oix longc laangh, oix longc mienh daaih zoux ninh nyei nqox naaic se oix longc mienh ndau wuov hiuv duqv sou nzaangc hlang nyei, zoux jien yaac gauh longx, mv baac aengx lorz mv duqv haaix dauh. Naaic yietc laangz mienh houh saeng naaic se la'buo zuqc naaic nzengc aqv. Dongh wuov ndau wuov hiuv nzaangc hlang nyei mienh wuov, mienh yaac mv oix daaih zoux laangh. Maaih deix oix daaih zoux laangh aqv, aengx m'dauh sieqv naaic ninh yaac mv nyunc. Zoux gau se lorz mv duqv laangh mv baac aengx m'dauh sieqv naaiv ninh yaac, o, ninh se mingh jauv ndau la'buo ganh biauv zong nyei nouh gauh dorn bueix. Zoux gau m'dauh sieqv nyei aa gorx naaic ninh hiuv duqv. Ninh gamh nziex aav dangh mienh gorngv cuotv nor se mv maaih haaix dauh longc ninh nyei sieqv maah. Ninh cingx daaih bun nouh gauh mingh zorqv m'dauh dorn naaic bingx jienv mborqv daic dorh mingh biopv bingx mi'aqv. Yiem naaic daaih oix zuqc gaanv lorz laangh loh. A'hitv dangh lauh daaih ninh sieqv aengx mingh jauv ganh dauh nouh gauh bueix nor yaac mv benx aqv. Fai se a'deix mienh hiuv duqv gorngv cuotv ninh sieqv nyei mengh dauh se mv maaih haaix dauh nqemh duqv longc ninh nyei sieqv nor. Ninh cingx daaih bun ninh nyei wuov dauh nouh gauh ong wuov mingh zaah naaic ov. Naaic ganh ndau laangz mienh naaiv cingx daaih hiuv duqv m'deix i dorn-diex naaic m'dauh dorn se yaac doqc sou guaiv nyei nor. M'dauh la'benv ong naaic ninh zuqc bun ninh nyei nouh gauh ong naaic mingh nduov m'dauh dorn nyei diex naaiv, daaih tengx ninh dorh huox jiex deic-bung. Jiex taux ndaamv-jauv naaic ninh yaac aengx cingv mienh mingh zoux zaqc baeng, mingh caangv deix huox naaic mingh. Liuz aeqv, dorh zuiz mingh bun m'dauh dorn nyei diex naaiv ndaam jienv, laengz jienv qiemx deix i baeqv norm nyaanh norm naaic. Liuz cingx daaih, o, dorh naaic daaih yaac m'dauh dorn zoux ninh nyei laangh ni, yaac m'dauh dorn longc ninh nyei sieqv hnangv naaic. Mv baac aeqv, zoux gau m'dauh dorn mingh jiex hungh diex wuov mingh. M'dauh dorn nyei diex naaic yiem biauv se yaac m'daaih m'dauh dorn nyei auv maaih jienv gu'nguaaz yiem jienv sin naaiv lorqc, mv baac yaac saeng-daic saeng-zuangx, aengx mingh jauv la'buo ganh biauv zong nyei nouh gauh dorn naaic bueix. Ih zanc m'dauh dorn nyei aa gorx naaiv cingx daaih ciepv buatc. O, ninh yaac haiz mv horpc ninh nyei heuc. Ninh cingx daaih mingh gorngv mbuox m'jiex dauh la'benv ong, gorngv hnangv naaic se mv benx, hnangv naaic se zoux daaih kuei ninh nyei dorn haic nyei nor. M'dauh la'benv ong aeqv, gamh nziex njang hnoi m'dauh dorn nyei gorx naaiv gorngv cuotv, m'dauh dorn yaac mv longc ninh nyei sieqv, ninh nyei sieqv yaac waaic mengh dauh aqv nor. M'dauh la'benv ong naaic cingx daaih bun ninh nyei nouh gauh naaic daaih zorqv m'dauh ong mborqv daic mingh, dorh mingh zoi guangc huaav in dongc kuotv mingh, bingx jienv sei naaic maah. Zoux gau naaic se haiz mienh gorngv, m'dauh dorn naaic se duqv zoux jienv domh jien aqv loh, nzuonx aav lamh taux biauv aqv nor. Ninh dauh la'benv ong naaic ninh yaac gamh nziex aqv. Ninh cingx daaih bun ninh nyei nouh gauh naaic mingh huaav laic, in dongc kuotv naaic mingh gueix zorqv m'dauh ong nyei sei cuotv daaih, dorh m'dauh dorn nyei gorx nyei sei naaic daaih mingh zoux norm witv norm kuotv daaih biopv zoux zouv ndongc haaix nyei longx, biopv jienv huaav zorng naaic zoux jienv zouv ndongc haaix nyei longx, nduov m'dauh dorn. Ninh sieqv kuaai nzengc mingh hnangv naaic aeqv, m'dauh domh jien naaic cingx daaih aengx bun ninh nyei hungh baeng mingh zorqv m'dauh domh la'benv ong naaiv daaih yiem jienv naaic naaic waac. M'dauh domh la'benv ong naaic se yaac m'daaih laengz waac nzengc aqv loh. Laengz nzengc zuiz, nyiemc nzengc zuiz. I sieqv diex se daaih laengz zuiz nzengc aqv. Liemh ndaangc wuov dauh la'benv ong bun ninh nyei nouh gauv tengx mborqv wuov dauh nouh gauv daic wuov, jaux jienv mborqv wuov dauh ong daic deix nouh gauv dorn naaic daaih zuqc hungh baeng zorqv nzengc daaih oc. La'buo yietc kaaix zorqv daaih wuonx jienv naaic, sienh zuiz dorh mingh wuotc zuiz maah. Naaic daaih yietc kaaix dorh mingh wuonx yietc seix mienh mv bun cuotv aqv. Maaih mv dauh dorn naaiv se ninh duqv zoux jienv domh jien. Hungh diex bun ninh daaih zoux domh jien gunv jienv yietc norm njiec yiem jienv la'buo nyei deic-bung naaic, gunv jienv norm nquetc zaangc yiem jienv norm deic-bung. Mv nzunc siangx naaiv mv dauh dorn ninh daaih mv hnamv taux longc auv loh. Ninh haiz longc auv daaih se kuonx heuc haic, maaih lamh hnamv maaih lamh nzauh haic nyei. Ninh daaih mv gamh longc auv aqv. Ninh zoux yietc dauh domh jien ndongc haaix nyei longx, ndorm muonz ndongc haaix nyei jien-cin. M'daaih haaix zanc zungv oix kuaai sou mangc jienv. Ndau laangz mienh naaic se haaix dauh zuqc kuei fai se maaih mienh zoux doqc zoux cunv mingh gox taux ninh nor, ninh daaih mangc ndongc haaix nyei longx oc. Sienh zuiz ndongc haaix nyei longx, yietv yietv nyic nyic nyei, funx jienv mingh mv zoux bun waaiv zuqc haaix dauh, mv zoux bun kuei zuqc haaix dauh. Weic hnangv naaic se ninh cingx daaih gunv jienv norm deic-bung naaic ndongc haaix nyei baengh orn, mienh maanh ndongc haaix nyei kuh zoux nyanc kuh zoux hopv. Ninh mingh witv ninh nyei, suiv ninh nyei gorx nyei zouv naaic daaih yiem nitv jienv ndau ninh nyei biauv-hlen. Yiem naaic daaih lungh hnoi ninh zoux baac gong, nzuonx taux biauv ninh yaac daaih mingh taux ninh nyei gorx nyei zouv ndaangc naaic mingh, zueiz jienv ninh nyei gorx nyei zouv ndaangc mingh, jauv ninh nyei gorx gorngv waac loh. Ninh daaih gorngv waac, ninh ganh gorngv waac bun ninh nyei aa gorx muangx. Yietc hnoi naaic ninh zoux liuz haaix nyungc gong, ninh gan mienh baengh liuz haaix nyungc leiz, ninh yaac daaih gorngv mbuox ninh nyei aa gorx muangx nzengc mingh. Yietc bieqc gorngv waac yietc bieqc hnamv. Ninh hnamv daaih haaix jangx ninh nyei aa gorx daaih zueiz jienv naaic muangx ninh gorngv waac nyei nor. M'dauh dorn naaic ninh hnamv ninh nyei aa gorx haic nyei. Yiem naaic se gunv jienv deic-bung mienh maanh kuh yiem, kuh zoux, kuh nyanc, kuh hopv. Gan naaic daaih aeqv, hoz nqaang mienh daaih dorh daaih zoux benx gouv gorngv jienv, douc zunh jienv mbuox la'buo nyei yietc doic jiex yietc doic. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz tengx jienv muangx gouv. Mbuo dauh dauh yiem longx baengh orn nyei oc.